Hello, Lai, na sun ṭha maw? Yes. Tusun na vahnak malte in rak sim thei pei maw? Khui tawk ah na feh i ziang vek na tuah? Mall ka feh in hi ka vak. Mall na vak tikah na thinlung na refresh deuh maw, innsung um lo in ṭha ding? Ka refresh nasa. Hi idea tampi khal a rak pawt. Cun na pasal hi ziang vek in a lo tuahsak sehla na duh? Pasal nih cun tu in tuahsak vekin, na duhduh na vak ko la, na hak vak lo, kil sak ding in timi te kha. Ka vak lo hmanah khan ka thinlung sung te kha nuam tuk zo. Cule vak lo ngah lo cu pan ka chungah dah paisa tun sak tun ko lo maw? Yes, yes. Na duh zat hmang aw in ti, na duh zat hmang aw in ti le kha ka hmang ngam lo sinsin. Si lo vi. Cule sun na vak tikah na thinlung le refresh lawng si lo, idea tampi a pawt ti. Innsung um ring cungah lo pi tio. Si kei tla sun ah, sun ni hawh nau ka kil i ka nuam em. Tu cu zanlam cu kei cu tuah ka feh thlang ruangah zanlam nau kil cu nangmah ta si thlang. Ziang mi te si na lei, tusun te? Tusun cu ka innsungsang hrangah ṭul mi te ka lei. Na khaih te kha na lei mi si maw? Na khaih te kha. Na khaih a mawi em si. Okay, sile, Laimi mipa pawl te pakhat te message cah ding siseh la, ziang cah na duh? Lai pasal pawl kan pe cu, Lai pa pawl. Na ṭong ka thlum aw. Okay, a dang te. Ṭong ka thlum hi a thupi zet space cun nunau hrangah. A dang te ziang si, nunau khi, nunau thinlung tong thei tu kan ti pei cu. Nunau kha fala ta siseh, nupi khal siseh, security maw, hnangamnak na pek thei ding kha thupi. Cule na ṭong ka thlum le cu, a zapi ten 80% hrawng kha cu a thinlung na lak ah thei ding tin ka zum. Cule security timi cu ziang vek security? Security timi cu financial lam khal siseh, paisa lam khal siseh, cun amah a thinlung lam khal, harsatnak a tong caan ah zo hnenah a pan, nangmah hnenah a pan thei sile cu nangmah nih security na pek, cule na pek thei ti kha lang, paisa lam khal siseh, a thinlung lam khal siseh, security na pek thei ding kha thupi ka ruat ka hmu. Cule zarhkhat ah voikhat te tal zing hmunkhat te a lengah breakfast ei pi ti vekin na duh maw? Ka duh tuk kan ta. Khami kha nunau hrangah cun a leng i rawl ei cu ṭihnungnak pakhat si ve tio. A leng rawl ei kha a thaw tinak khal va si cuang lo nain, mah pasal tla siseh, mah i tlangval khal siseh, a leng te ah caan hman tlang timi te khi thinlung a feel a dang deuh. Okay. Si. Cule nupa hnuah hi dating ti vek hi a ṭul in na ruat maw? A ṭul cu, a ṭul in ka hmu. Asinain khatin fala tlangval lai vekin cu zarhkhat voikhat lo bang kha cu tam deuh i, thlakhat voikhat vek tuah thei le cu a ṭha em ti ka hmu. So, vei tu hrekkhat cu dating hi fala tlangval hrang lawng an ruat men ṭheu i, i nupa hnu khalah dating kan tuah tikah hi kan thinlung kha, duhdawtnak kha refresh sa kan ti pei cu tio. Si, si. Cule fala lai tlangval lai ne awk pek te hrawng i zuk te khi zoh sal nakin ziang tluk i si thinlung a refresh thei? Khami kha cu refresh lawlaw. Keimah khal voikhat voihnih ka zoh sal tik le hi. Khami lai i ka feeling te kha a rak ra sal. Kan te, mizan kan ne awk pek te sian ram i kan zuk te kha ka tar i kha. Si. Khami ka zoh te kha ziang te maw te. In remind sal kan te maw? Khami dappung um hman ka thei nan lo. Ka ti te dappung tete khi ka ti te kan ret i, neta kan zoh sal khi ṭha. Cule dappung hi a laka si lo. Midang cu mipa khal seh, nunau khal seh, dappung ka ngeih pei lo ti kha tam tak dappung te ka uar zong si lo an ti. Asinain uar le uar lo zong si lo in kha memory pakhat a si ti kha thei in dappung kha riah duh lo um lo in dappung kha cu memory vekin, a ṭan ṭin vekin kha riah thei ringring i riah thei kha cu ṭha tuk. Si lo rih tio. Cun album ṭha te nei thei sehla, cun ka fale pawl dappung tla tio. Si.